Hola, soy Fernando de la Fuente Macías, sexto semestre, primer parcial, Ciencias de la Salud, campaña de prevención, en este caso, tornados. Tornados. Un desastre natural muy peligroso que causa cada año millones y millones de daños en dólares y construcción. Pero aquí lo que importa es salvar vidas. ¿Cómo podemos hacerle para salvar nuestra vida en caso de un tornado? Aquí vamos. La verdad sería pensarle demasiado porque un tornado puede causar grandes destrucciones. Es muy peligroso y si estás cerca puedes salir volando. ¿Cómo se forma un tornado? Un tornado se forma durante una mezcla de aires de frío y caliente. Y es muy difícil de interpretar y de adivinar en qué momento puede salir uno. Así que te va 4 consejos, 4 tips para que un tornado no te lleve al más allá. Primer tip, buscar un sótano. Si tienes un sótano más bonito que este, de preferencia búscalo y úsalo, por favor. Segundo tip, evitar las ventanas. Tercer tip, esconderte debajo de una mesa sostenible. Cuarto tip, evitar casas rodantes, porque si no, pasa esto y pues no queremos esto, ¿verdad? Boink. Pero bueno, estos son los consejos de prevención que yo les puedo dar ante un tornado. Síganlos y cuiden sus vidas. Saludos.